Hmasa berin Pastor induction, Pastor dah le inkhawma lo kal zawng zawng te, kan Synod aiawh le Sihphir Vengthar Pastor Bial aiawhin kan Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk che u. Pathian chibai buk ang u. Isuan a zirtirte hnenah, "Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hreawm pawisa lovin, nitin a cross puin mi zui rawh se," a ti a. Hnathawktu, thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin, Pathian ngaia ṭha a inentir turin ṭhahnem ngai rawh. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaitu, vawiin chawhnu inkhawm pawimawh tak, Pastor thar dah ngheina inkhawm kan hman mekah hian, nang kan zingah lo cheng la, Thlarauvin min pawl la, i ropuina hmel a tharin min hmuhtir ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Thu inhriattir ngaite, bial ziaktute hnen aṭangin kan ngaithla a, tualchhung lam puan ngai ni pawhin ngaithla zui nghal bawk dawn nia, ziaktute sawm ang u. Kan ngaihthlak ang khan, vawiin chawhnua Sihphir Kohhran Biak Inah Sihphir Pastor Biala awm tur Pastor R.C. Lalṭhavula dah nghei inkhawm, Synod program pawimawh tak mai kan hmang dawn a ni a. Kan inkhawm min kaihruaitu hi Reverend R. Lalremruata, Sihphir Vengthar bialtu a ni a, ni Synod ruat a ni. Pastor thar chanchin sawi Upa R. Lalremruata, Bial Secretary Senior hnen aṭangin kan ngaithla a, zawhna chhangtu Upa Vanlalchhunga, Bial Chairman a ni ang a, dah nghehna hruaitu in a nei ang a, Pastor thar lawmna leh ṭawngṭaisaktu Upa Lalmuanpuia, Bial Secretary Junior a ni ang a, Pastor thar Pastor R.C. Lalṭhavula hnen aṭangin thusawi kan ngaithla ang a, Sihphir Pastor Bial Zaipawlte Pathian fakna hla sa tura beisei an ni a. Hei, Synod program pawimawh tak mai, Sihphir Kohhran Biak Ina, Sihphir Pastor Bial vawngtu tur dah inkhawma, rawn inkhawm zawng zawngte Sihphir Pastor Bialin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan lo buk cheu a, kan lo lawm tak zet zet cheu a. Han indintir vek a rem lo va, nawlpui deuh hlek te pawhin kan han indintir mai ang a. A ṭha awm e. A awmna hmasa bial Kolasib-ah Family Guidance and Counselling Centre-ah awm a, chuta lawina kohhran ten, a kohhran hmingin, thlah turin Upa K.C. Rinthanga rawn tir a, khawngaihin lo ding sela. K. Lalrintluanga, aw, kan ti sual palh a ni e. Upa K. Lalrintluanga, Kolasib Venglai upa a ni. Tichuan, Pastor thar turte induction service-a rawn ṭawiawmtu, chhungkhat laina ṭhian ṭha leh rawngbawlpuite, bial pawl lam aṭanga rawn inkhawm zawng, khawngaihin inding leh teh ang. Le, a lo awm e. Zavai chunga Sihphir Pastor Bialin lawmthu kan sawi a ni. Inkhawm banah hian a thlengtu kohhran ten dah inkhawma inkhawm zawng zawngte tan thingpui ruai ka buatsaih a, chang vek turin kan inbeisei a ni. Kristian Hlabu number 360-na, number 360-na. Krista kohhran tan kan ding, rilrua inzawmin kan Kan aw amah fak nan, kan kut chak lo pui nan, vak bo te zawng zelin Krista kohhran tan, 360-na lo sak u. Pathian thu ngaithla ang u. Korinth khuoa mite hnena tirko Paula lekhathawn pahnina, Korinth thawn hni, bung 4 chang 1 aṭangin chang 12 zawngin Pathian thu ngaithla ang u. Korinth thawn hni, bung 4 chang 1 aṭangin. Chumi avang chuan khawngaihna kan hmuh ang zela he rawngbawlna hi kan neih avangin kan dawl lo va. Thil zahthlak inthupte chu kan malmak ta zawk a, ngamthlemna thu kan hmang lo va, Pathian thu mi bum nan kan hmang hek lo. Thutak hriattirin Pathian mithmuhin mitin chhia leh ṭha hriatna mit kan inthluntir zawk ṭhin a ni. Nimahsela kan chanchin ṭha hi khuha a awm chuan, boral meka te hian a ni khuha a awm ni. Krista Pathian anpui a ropuizia chanchin ṭha êng chuan anmahni a chhun êng thei lohna turin, chuonga te chuan he khawvel Pathian hian ringlote rilru a ti der ta a. Mahni thu kan hril si lo va, Krista Isua chu Lalpa a nih kan hril zawk ṭhin a. Keini pawh Isua vanga inbawi kan nih kan hril bawk ṭhin. Isua Krista hmelah chuan Pathian ropuizia hriatna êng chu min pe turin, thim ata êng a êng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlungte hi a chhun êng ta si a. Nimahsela, thiltihtheihna nasatzia chu keimahni hnena mi ni lovin, Pathian ta a nih theih zawkna turin chu rochan chu hlum bela te kan vawng a nih. Lehlam lehlam a nek sawrin kan awm a, nimahsela kan thaw a ipik si lo. Mangangin kan awm a, nimahsela kan bei a dawng si lo. Tihduhdahin kan awm a, nimahsela kalsanin kan awm si lo. Vuak thlukin kan awm a, nimahsela tihboralin kan awm si lo. Kan taksaah hian kumkhuain Isua thihna chu kan pu zel ṭhin a. Isua nunna pawh kan taksaah hian a lan theih nan, keini nungdama la awmte hi Isua avanga thi tura mantirin kan awm fo va. Isua nunna pawh kan tisa thi theiah hian a lan theih nan. Chutichuan keimahniah hian thihna in thawk ṭhin a, nangniah erawh chuan nunna in a thawk zawk ṭhin a nih. Lalpan a thu kan chhiarte tharin kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan Pastor thar chanchin sawi turin Upa R. Lalremruata, Bial Secretary, kan ziaktu sawm. An pastor thar tur Synod inkhawmpuina dah dan hi an ngaithla hmasa ila. Kum 2025 Synod inkhawmpui rorel, Pastoral number 14-na, sub number D-na chuan, Minister bial vawng leh vawng lo term hmang zo tawhte awmna tur tiin serial number 20-na pastor rawngbawl senior dan indawta a rawn chhawp chhuah a, Synod floor-a Reverend R.C. Lalṭhavula Sihphir-a awm tura rawtna a rawn chhawp chhuak a, rorel palaiten lungrual takin an pawm a nih. Pastor R.C. Lalṭhavula chanchin tlangpui lo ngaithla ang u. Pastor R.C. Lalṭhavula hi Pu Vanlalvuana Let leh Pi Zasangi te fa pasarih te zinga upa ber dawttu niin April ni 28, 1971-ah Darlawnah a lo piang a. Unau pasarih an ni a, pathum an boral tawh a, pali an la dam a nih. Darlawnah seilianin zirna pawh primary aṭanga high school hi anmahni khuaah a kal a, PU hi Aizawl North College-ah kalin BA Hrangbana College-ah a zo va, BD hi Aizawl Theological College-ah a zir chhuak a nih. October ni 27, 2005-ah Pi Lalremruati Tlawmte, daughter of Zopara, Ramhlun North nen Ramhlun North Kohhran Biak Inah Reverend Vanlalchhuangan a inneihtir a, fa pali an nei a, chungte chu Lalhmingsangi, aw, a nupui Pi Lalremruati kha lo ding lawk sela, Pi Lalremruati Tlawmte, Lalhmingsangi, Lalramdina, Vanlalruati, Rinsangzuala. Aw, lawmawm e. Rawngbawl tura inpek dan. High school leh college a kal lai hian SEU, Student Evangelical Union-ah phak ang tawkin a inhmang ve ṭhin a. BA zir lai hian Pathian kohna dawngin a inhria a, Pathian hnenah pawh rawngbawl turin a inhlan nghal a. Mahse, Pathian kohna hian a nghet mai ngam lo va, a rilruah erawh a awm reng a. BA a pass ve takah chuan pastoral ministry lama lut tura a ko leh ko lo hriat chian nan tiin BD zir a dil ve ta a, an lo la ve ta mai a. Pro pastor tura lak zingah te pawh a tel chho ta zel a, Pathian kohna chu a chiang chho ta zel a ni. Tichuan kum 2004 Synod inkhawmpui Dawrpui Biak Ina neiah chuan Pastor Reverend Lalrinmawia'n Pastor-ah a nemnghet ve ta a ni. Sialsuk Pastor Bialah kum 2002 atanga 2004 chhung Pro Pastor niin heng hmunah te hian Pastor rawngbawlna hna a thawk tawh a ni. Bairabi Pastor Bial vawn 2005 atanga 2009, Ganggaganj Bial Lucknow-ah 2010 atanga 2014, Lucknow Bial Lucknow-ah 2015 leh 2016, Field Secretary Patna-ah 2017 atanga 2022, Councillor FGNCC Kolasib-ah 2023 atanga 2025. Bial Presbytery Synod level-a mawhphurhna lo chelh tawh te, Bial Chairman ṭum hnih leh Presbytery Moderator te pawh a lo ni tawh a, Synod Committee-ah, Synod Mission Board-ah leh SEC-ah a tel tawh bawk a ni. Bial hruaitute zawhna kan han zawt dawn ang a. Pastor R.C. Lalṭhabula khawngaih takin lo ding sela. Bial inkhawmpui chairman-in zawhna te min chhang dawn, min chhang tura kan han beisei a. He mi kan unau Pastor R.C. Lalṭhabula hi in pastor ni turin Synod-in a ruat a ni a, lawm takin in lo thawhpui ang em? Lalpa leh Kohhran ho inkhawmpuiin an rawn dah chu lawm takin kan lo thawhpui ang. A lawmawm e. Tunah chuan dah nghehna hun kan hmang dawn ang a, khawngaih takin kan zavaiin i lo ding ang u. Unau tu, he kan unau tu ta, Pastor R.C. Lalṭhabula hi kan Synod inkhawmpuiin a ruat angin Sihphir Pastor Biala Pastor hna thawk turin Lalpa Isua Krista Kohhran ho Lal ber leh lu ber hmingin kan dah nghet ta a ni. Rawngbawl hna kawng tinrenga rawngbawltu thar thawhpui turin bial chhung kohhran hote kan sawm a che u. He kan unau duh tak Pastor R.C. Lalṭhabula hi he bial Sihphir Pastor bial tan malsawmna thlentu ni turin Lalpan malsawm rawh se. Amen. Ṭhu ang u. Sihphir Pastor Bial Zaipawl sa ang u. Lawmum e, zaipawl mawi tak kan han ngaithla thei ṭhin te hi kohhran hote Pathian malsawmna kan dawn ropui tak a nih. Tunah chuan Pastor thar fuihna leh duhsakna hun hmang dawn ang a. Pastor hnapui ber chu hei hi a nih. Pathian thil te, sacrament buatsaih te, ringtute tihchak te, inthlahdah chawhharh te, hreawm tuar thlamuan te, Krista taksa tihpuitlin te, a enkawlna hnuaia awm zawng zawng kan leh ngaihsak te, kawng tinrenga kohhran rorelna dik ngaihtuah te hi a nih. In zinga mi lian ni duh piang chu rawngbawltu a awm zawk tur a nih. Mihring Fapa meuh pawh rawngbawlsaka awm turin a lo kal lo va, rawngbawl tur leh mi tam tak tlan nan a nun pe zawk turin a lo kal a ni si a. Pathian mithmuh leh minung leh mitthi ngaihtuahtu tur Krista mithmuhah chuan a inlarna leh a ram chhangin ṭhahnemngai takin ka hriattir a che. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Mahni thu kan hril si lo va, Krista chu Lalpa a nih kan hril zawk ṭhin a nih. Thil dil ṭawngṭai te, ṭawngṭaina hrim hrim te, ṭawngṭai sakna te, lawmthu sawina te, mi zawng zawng tan siamsak turin ka fuih a che. Thuhril te, zirtir te bei rawh. Hnathawktu, thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin, Pathian ngaia ṭha a inentir turin ṭhahnem ngai rawh. In zinga Pathian pawl ho chu enkawl rawh u, tih tur a ni avang ni lovin, Pathian thu anga chak zawk chungin in chan te chunga intilal hek lovin, pawl ho entawn atan insiam zawkin ho rawh u. Rawngbawl hna Lalpa i hmuh kha hlen turin fimkhur rawh. A rawngbawl tura kotu che Lalpa ngei chuan englai pawhin vengin khualhimin hruai zel che rawh se. Amen. Tunah chuan Pastor thara thusawi turin sawm ang u. Awle hei, vawiinah hian Pastor dahnghet inkhawm, Pastor Induction Service hmang tura local bial chhung mipuite, a hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tin, chutih rual chuan bial chhung aṭang mai ni lovin, kan chhung leh khatte, tilai program pawimawh tak mai hmang tur hian engemaw zat an lo kal bawk a, an chungah lawmawm ka ti a, ka lawm em em bawk a. Tin, Kolasib Venglai aṭangin kan upa min rawn ṭawiawm bawk a, kohhran aiawhin rawn tel thei bawk a. Tin, keima ṭhiante bik te pawh vawiin niah hian an lo kal tih te kan hre bawk a. In chungah ka lawm em em a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, hei kan pastor senior ten an lo sawi ṭhin a, pastor hna, pastor rawngbawl hna hi theih tawp pawhin thawk ila, thawk zawk sen a ni lo va. Chutih laiin inthlahdah tak chung pawhin pastor term hi chu mualpho lutuk lovin rawngbawlpuite ṭanpuina leh rawngbawlpuite puina zarah a tlin tlak ve mai thei a ni tih thu te an sawi ṭhin a. Chungte chu a dik pawh ka ring a. Amaherawhchu vawiin niah hian inthlahdah tak chunga pastor term hman zawh ve mai hi kan duh dan a ni lo va. Synod leh Pathian leh a kohhran ho tena min ruat angin, min beisei angin, theih tawp chua he rawngbawl hna hi hlen chhuah ve te pawh kan duh a. Chumi tum chuan vawiin niah hian tilai hmun hi kan lo thleng a ni a. Chutih rual erawh chuan keimahni chakna mai chuan kan hlen chhuak zo dawn lo tih kan inhria a. Chuvang chuan kohhran ho te, puina te, thawhpuina ṭha te kan mamawh hle dawnin kan hria a. A bik takin heng inthlahdah chawhharh te, hreawm tuar thlamuan tih te, kawng tinreng kohhran rorelna dik ngaihtuah te phei hi chu rawngbawlna hau tak tak a ni dawn ni te pawhin kan hria a. Chuvang chuan kohhran ho te min ṭawngṭaipui turin leh theih tawp chua min ṭanpui turin vawiin niah hian kan ngen duh cheu a, ka chah duh mawlh mawlh cheu a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, hei vawiin niah hian in pastor tura Synod-in a min ruat hi kan chhungkua chu kan lawm khawp mai a, vannei pawh kan inti a. Tin, kan phur em em a ni, heti lai kan lo kal tur hi. Amaherawhchu chutih rual erawh chuan tlin lohna tam tak nei, mi tling lo kan ni tih erawh chu inhriat ka duh a, tlin lohna tam tak kan nei dawn a ni. Chungah chuan min thlir liam mai lo ula, duhsak takin kan tlin lohna lai te pawh min hriatpuiin, min hriattirin, min hrilh ṭhin ula, inpawh taka, inpumkhat taka rawngbawl ho kan duh a, chu tur chuan kohhran ho te kan sawm duh cheu a. Tin, hei rawngbawl hi, rawngbawl hona hi, rawngbawlna hi te pawh ti ta ila, a huho rawngbawl hna a ni a. Inpumkhat taka rawngbawl hna hi kan thawh phawt chuan kohhran ho te hian bial dangte awh khawpin he rawngbawl hna hi kohhran ho ten kan hlen chhuak thei ang tih ka ring a. Chuvang chuan inpumkhat taka vawiin niah hian rawngbawl ho kan duh a, chu tur chuan kohhran ho te kan sawm tak meuh meuh cheu a ni. Theih tawp chua min thawhpui turin kohhran ho te kan sawm cheu a ni. A tawp ber atana kan sawi duh chu Pathian thu Timothea thawn hnih bung 4 chang 5 khan hetiang hian kan hmu a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin ṭha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh, a ti a. Heti laia ka rilrua awm dan ang chuan, rawngbawl hna hi hlen chhuak tur chuan thil pathum pawimawh tak tak a awm a. Chungte chu pakhatna chuan fimkhurna a ni. Fimkhurna tel lovin rawngbawl hna hi a hlen chhuak thei lo. Tin, pahnihna chuan hreawm tuarna. Rawngbawl hna han thawh hian hreawmna leh harsatna a lo thlen hian pumpelhna zawn ruai mai a awl khawp mai. Amaherawhchu rawngbawl hna hian hreawm tel lo chuan rawngbawl hna hi a hlen chhuah theih lo niin ka hria a. Tin, a dang lehah chuan rawngbawl hna kan hlenna tura pawimawh em em dang leh Pathian thuin a min hrilh leh chu chanchin ṭha hril hi a ni. Mission field lama ka luh hma khan chanchin ṭha rawngbawl hna hi rawngbawlna pen hlek deuh hlekah ka ngai ṭhin a. Amaherawhchu rawngbawlna laipui pawimawh tak a ni tih hi keima thlir dan thar a ni a. Heng thil pathum te hi kohhran ho ten kan ngaih pawimawh chhung chu kohhran ho te hi kan chak reng ang. Heng thil pathum te hi kan hlamchhiah chinah chuan kohhran te kan chauin kan chak lo vang tih hi ka rin dan nghet tak a ni a. Chu hna thawk tur chuan vawiin niah hian chu hna hlen chhuak tur chuan Pathianin min ko niin ka hria a. Chu chu chhang turin kan chhungkuain heti lai hmunah kan lo kal a ni. Chuvang chuan theihtawp chhuah a, min thawkpui turin kohhran ho te ka sawm cheu a ni. Pathianin a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tunah chuan Pastor thar lawmna leh ṭawngṭai sakna hmang turin Upa Lalmuanpuia, Bial Secretary chu nia sawm ang u. Kum 1961 khan Sihphir Pastor Bial hi a lo ding a, Sihphir Pastor Bial din hnuah Pastor 11-in min vawng tawh a, tin Pro Pastor pali kan nei tawh bawk a, tuna kan Pastor thar tur hi Pastor 12 kan neihna tur a ni a, a chanchin tlangpui te, a chanchin te kan ngaithla tawh a, tak kan ngaihthlak aṭang khan kan Pastor thar tur hi rawngbawlna min pe mi leh mi taima tak, hreawm pawh pawisa lova rawngbawl ṭhin a ni tih a lang chiang a, ram chhung mai ni lovin ram pawnah te pawh kha term thum lai mai lo awm tawh a, ram lum lam hlir kha a chanchin kha kan lo ngaithla ang chu maw, Bairabi aṭangin a ṭan a Pastor hna kha. Tichuan, Lucknow-ah te, Patna-ah te, tlemin a rawn zia awm chho a, Kolasib-ah a rawn chho a. Tin, tunah hian hei Mizorama khaw nuam berah a rawn awm dawn a, hmun hnai nuam takah kan lawmpui a. Tichuan, kha bial a vawnna aṭang te khan mi chhel leh rawngbawlna inpe mi a ni tih kha a hriat mai a. Bial vawn mai bakah Synod Committee pawimawh SEC-ah te, Synod Mission Board-ah te lo tel tawh a ni a. Tin, a bial awm tawhna bial chairman hna te, Presbytery moderator hna te lo thawk tawh bawk a ni a. Rawngbawlna experience nei ṭha tak a ni tih a lang a. Tin, chu mai ni lovin, Synod-in a ngaih pawimawh tak mai Family Guidance and Counselling Centre-ah te pawh counsellor hna a thawk zo chho chiah a ni a, counselling lamah te pawh mi ṭha tak a ni ang tih a hriat theih a. Pastor ṭha tak mai rawngbawlna a inpe mi kan nei leh dawn tih kan hriat hian kan lawm hle a, bial mipui te kan lo phur hle a ni. Pastor R.C. Lalṭhabula, Sihphir Pastor Bial enkawl tura kan Synod-in a rawn dah che hi Sihphir Pastor Bial chhunga kohhran mipui te, kan kohhran mipui ten thinlung takin kan lo lawm che a. He rawngbawl hna pawimawh tak hi ṭha tak leh tluang taka i thawh theih nan bial chhung kohhran te leh bial mipui te i bulah kan lo ding reng dawn a. Nangmah leh i chhungte tan bial chhung kohhran ten theihtawpin kan ṭawngṭaipui zel dawn cheu a ni. Pastor rawngbawl hna pawimawh tak leh zahawm tak hi ṭha tak leh zahawm taka i hlen chhuah theihna turin bial mipui ten duhsakna sang ber kan hlan che a. Pastor rawngbawl hna thawk tura thlangtu kan Pathian chuan tichakin hruaiin awmpui zel che rawh se, lo ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaitu, i kohhran ho te i ensan ngai lo a, an tan ṭha turin kawng tinrengin ro min rel sak ṭhin tih kan hria a. ACP Pastor Bial te pawh nangin min hruai a, Pastor ṭha tak tak min lo pe tawh a, kan bial te thlarau lama min chawmtu leh tisa lama te pawh hmasawnna min pe turin Pastor ṭha tak tak kan lo hrawn tawh a, min lo vawng tawh a, chung zawng zawng te avang chuan hian lawmthu kan sawi e. Tunah pawh hian hei Pastor ṭha tak mai min enkawltu tur, kan rawngbawlpui tur, Synod kaltlangin nangman min rawn pe leh ta a, kan lawm em em a, bial mipui te pawh kan phur niin kan hria a. Tichuan, hei kan Pastor thar hi Lalpa a rawngbawl tawhna te nangin hruai ṭhin a, hei kan bial min vawn chhung pawhin i hruaina kan rawn dilpui a, he Pastor rawngbawl hna hau tak tak leh huphurh awm tak mai si leh zahawm tak si hi hlen chhuak turin ama chakna in Lalpa a ti thei lo tih kan hria. Chuvang Lalpa i chakna kan rawn dilpui a, Thlarau Thianghlimin hruaiin awmpuiin ti chak la. Tichuan kohhran ho te nen lungrual taka kan thaw ho tlan theihna turin Thlarau Thianghlimin min awmpui la kan duh a. Tin, amah mai ni lovin a nupui leh fanau te leh a chhungte zawng zawng te pawh nangin awmpui la, taksa hriselna te pe la, bial chhunga a rawngbawl hna ti chak lo thei tura taksa lamah te, chhungkaw thilah te, natna te, harsatna te an tawk a nih chuan chu chuan harsatna a siam thei a, chungte chu nangin Lalpa a tul angin i ti kiang thei a, i ti dam thei tih kan hria a, chung zawng zawngah chuan Lalpa nangin humhim la, tichuan an chhungkua pawh an kawng an kal zel tur atan kan rawn dilpui bawk a, tichuan bial chhung mipuite nen lungrual taka insawi chhe tawn mai lova, inpawh taka, inhmangaih tawn a, induhsak tawn a rawn kan bawl tlan theihna turin Thlarau hmun khatin min pawl ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tuna kan ngaithlak ang khan kan pastor thar te an awmna khawlum tak aṭangin ti hian rawn kal chho a, ti laia khawvawt taka rawn awm a. Hmannia an inah zingah ka han kal a, ka zawhna hmasa chu nizana in bul um em tih ka zawt a. Kolasib-ah chuan kan mutna chungah hian ceiling fan te hi kan dah a, zankhuain May, khawlum hun lai hi chuan zankhuain fan te kan han on ṭhin te kha a nia. Khawluma chuan hun rei tak an zuk awm ti la a ni ber ang chu, chutiang chu a ni a. Hei kan pastor kan vannei a, pastor junior te kan nei lo a, te hi kan vannei em em na lai te pawh a ni a. Tin, a indaktu in nei vannei hian kan hria a. Synod hian min pan ring e aw hi ka ti a. Sihphir Pastor Biala induction ṭum hnih kan rawn nei a, kum inhlat lutuk lova. An Synod hian min va han pek leu leu tak em tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Chutih rual chuan a Sihphir Pastor Bial pawh hian va han vannei tehlul em tih lai te kha ngaihtuahna te khan an awm a. Pastor tlemte a hmun ngaia induction neitu hi chu tlemte an awm ka ring a. Ṭum hnih induction hi a hmun ngaia ka neihna a lo ni ve ta der mai a. Pastor induction hi ṭum ruk nge ni ṭum sarih emaw lai kan lo nei ve tawh a. Chuan a hmun ngaia han nei hi a mak ang reng khawp mai a. Tiang chuan ti laia kan han nei hmu thei te hi a lawmawm hle te pawhin kan hria a. Chuan hei mahni pahnih lo chuan kan ngam lo tih ang deuh khan pahnih lo chuan kan ngam lo kan ti a. Kalpui turin pathum lo chuan kan ngam lo an rawn ti ve leh aniang chu. Tichuan induction service-ah hian kan bialpuipa te pahnih nen tichuan kan rawn kal a ni a. Han sawi ve hram khat duh kan nei an awm a chu. Hei, Mizo hi kan vannei khawp mai a, pastor te kan dah pawimawh thiam a. Chuta kan sawi lan hram duh awm a chu, pastor quarters hi kan neitu em em ṭhin. Chuvang chuan tun hunah pawh hian rawn neitu em em zui zel ula tih lai hi, vawiinah hian bial chhung kohhran hote kan han inchah mawlh mawlh a ni a. Kan neitu a ngai, hei khawpui ni ang reng, ni lo ang reng, ni si, ni si lo, han tih ang vel hi kan nia, Sihphir hi. Chutiang chu kan nia. Pastor quarters-ah hianin rawngbawltu han rawih chang te emaw tiang te hi a awm ṭhin a. Mutbu te hi kan dah dan ka hre lo. Mutbu te pawh hi kan dah ve te pawh hi thil pawimawh tak te pawh hi a ni. Tam deuh dah u kan ti a ni hauh lo va. Rawngbawltu han rawih a, pastor quarters-a riah tir chang te pawh hi kan nei ṭhin. Chung angah te pawh chuan, kan dah ṭhin a te pawh kha eng nge ni, nu ho pawimawhna lai tak te pawh hi a ni mah mah mai thei e, chung lai te chu. Tin, hei pastor quarters neitu ang u kan han intia, pastor te hianin min rawn tlawh se tih hi kohhran mipui te hian kan duh em em a, min bia se tih te hi kan duh em em ṭhin a ni. Chutiang bawk chuan pastor te hian min rawn tlawh se, quarters te pawh hi rawn leng lut ve se tih te hi kan lo beisei ve ṭhin cheu a ni. Hi kan pastor quarters kan hria a, tlemin, a awmna a han fal deuh. Chuti chung chung chuan pastor quarters in kan han kal tak hian pastor chhungkua te hi inrin aiin an lo lawm ṭhin a ni tih laia kha inhriat hnu vek tho a ni kha, kan hriat hnu vek tho a ni kha. Chuvang chuan pastor quarters te hi, tlawh hreh lo ila, leng lut ve ṭhin ila. Tin, mi kan hriat dan, kan hriat theih dan te pawh hi a inchen lo khawp mai a. Kei phei hi chu mi hre thei lo em em te zinga mi hi ka nia. Kan pastor thar te erawh chu mi hre thei tak te pawh ni mai thei e. Chutiang ang chu nia, chuvangin va insawi nawn fo te pawh hi a ngai ve ṭhin bawk a nia. Chung ang te chu, rilrua kan hriat te pawh hi a ṭhain kan hria a. Ka tih ve ṭhin dan a rukin kan pastor nupui te pawh han hrilh ru ila, ṭhain kan hria a. Pastor te hi room-ah kan lo awm daih a ni, an lo kal dawn tih khu ti lai ṭang khuan an rawn kal kan han hmu hian kan lo biru daih fo ṭhin a ni, kan ngaihtuah te chuan nu a lo awm a. Khawi ṭangin nge in lo kal? Kum chanve bawr vel hi chu chung ang te chu a ngai ṭhin. An thawm hre phakin upa ti mi kha mi chu, rawngbawltu, kohhrana chutiang khatiang chu ka ni, chumi kha mi chu ka ni, chumi vengah chuan kan awm han tih vel te maw, an han sawi kha hriain an chhuak a, kan va, i lo leng a ni maw tiin an hming ten kan va ko ve nalh ṭhin. Chung chu pastor nupui hi pawhin a lo hriat a kha, an hriat loin kan han inhrilh ru a, pawh ngai la, ṭha awm e. Tin, a dang leh chuan pastor ṭha kan duh vek mai ti ru. Vawiinah hian pastor ṭha duh lo zawng ban phar ang un. Tumah kan phar lo ti ru. Pastor ṭha kan duh vek. Chuvang chuan kan pastor te kan tih bengvar an ngai ṭhin. A thar an la nia. Tih bengvar an ngai tuk leh zual. Chung te chuan kan tih bengvar an ngai ṭhin a. Kan thaw ho ṭhat a ngai em em a ni. Pastor khati zat kan nei tawh a. Kan pastor kal tawh te ṭha tak tak te nena inkhaikhin fo a hi rawngbawl hona a rah ṭha a chhuah lem lo fo ṭhin tih kan hriat kha. Chuvangin inkhaikhin fo ṭhin a hi thaw hona ṭha lo hringtu te pawh ni ve palh thei a ni. Chuvang chuan kan inṭawngṭaipui tawn fo ṭhin dawn nia tih lai kha kan pastor te kan ṭawngṭaipui fo a hi. Chutiang tur chuan vawiinah hian kan synod-in min chah a ni, min beisei a nih. Hi vawiina induction service pastoral dah nge inkhawma ti zat kan inkhawm hi a lawmawm hle mai a, kan khawtlanga chhiatna a thleng a, quarry chim avang te, ruang zawn ngai, va ngaihven ngai an tih ang te kan neih lai mekin ti zat he program, Synod program pawimawh tak hmang theia, hmang tura kan lo kal khawm hi Synod hming pawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a nih. Le kan inkhawm kan lo ṭin dawn tawng a, kan ṭin hmain Kristian Hlabu number 396-na, 396-na. Kan zain i harh ang u, rilru le thlarauvin kan Lalpa rawngbawl hna hi hlawk taka thawk zelin, hne hnua kan lawmman tur kha hre rengin lawmna lui a lo luang ang kan Pa duhzawng tiin 396-na kan sang a, malsawmna inkotirin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isu Krista hmangaihna te, Pa Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina a kaihruaina, a chenchilhna duhawm tak te chu tuna le chatuanin in